Paikuni ni Pai Clear ni Karbianglong Chamber of Commerce Mepu Agustin Kramsa mithang sai hemalong phirangkia mai kangni KACC Mepu Agustin Kramsa pen kaningje ponke kidam tang Paikuni ni Pai Siar ni MLA EM atum phirangkia mai kangni ponahut AK News aphan kechok chalam jong ponlo bonta EM amar sing ti sobang Agustin Kramsa phan amen jong lorsi karbok Agustin Kramsa phan police station along lamhoi pidam deji puki puke kupi ke chok chelam thepensi lamhoi ki pidam ji pulo pusi kaju pe dopon AK News aphan jong ji plote jong vetnon bonta non jong jong ke chelang sinet ason pinaklo EM amar sing ti sopen ningkan thong kep se selo pajirpo nilitum titlem ke damanta chichini atlo nasila puson jong jong abang ke jong abang ke chok chideji pusi KACC Mepu Agustin Kramsa pen pachini pon hadak la son sining je lo je AK News udah tapi Agustin Kramsa News ponsi nilimen en AK News buke aladak YouTube long punon mate Facebook long alang tumlang lo put AK News ke dope AK News pula Agustin Kramsa News puli AK News ke junto ahem pu nilita hailo men ante AK News ka tim do lapen AK News ke kopi apang maha ke cheng hut nili studio opening hota amate channel opening hota pulo right to know puke kopi apang ma pulo telang gi tum hek share bang sel tum ta em ke man no lasi AK News puke ahok kapadam usia ladak puiglo Dalan ke choy glo mon dalak nili honorable EM dom phan ma MLA dom phan pom de mon da nili lamwoi ke PG ke personnel mat de inu da phan Omor Singh tiso phan sinili pini lamwoi ke PG phan nili da ing nilo pipo malang le phan lamwoi ke pinai po bangke je hala dak nili phan news long alang li press meet ke pelong pulo je Agustin Kramsa juntu pota kabunai chok che apot lage criminal case pireji lasik portal le kaponai pusta mani li lege long puta nili fan government si portal tanang ipiglo lasi layong si niliong si criminal pulote pemon masina api mala tunda criminal lo pusin li bangke koko lapen akaprek do tulang kopine criminal ma kopine ke chok che pensi nili pan lahai ke na pa boni pulote nili Omor Singh tiso apan isi lamwoi pintu nili iglo ma nili jir polo alang li pe nili ningkan thongkep mate ningkan thongker proxy nili tum pajir polo lapen celang rapet lo ke claim ke chok cheta alang lisi napak leng lalang lisi nili panang japon lo lasi kupine ke chok che ma criminal claim betul lake alang limit hang si charge si mima usini li alang lipan lam klar ping tu pe pomane litum ningkan thongker apojir polo la palang li long sini li kam claim on bom lo la palang li long sini lasi me hingnu puta alang lisi chini lo lapen ko pipi sini li phana pa claim lake alang li le lamboy mo pa pito nang usi nang litong pan na chohang ke lan velo ni News Report Karbianglong Live